ne pong babye ning Saint Catherine of Alexandria Parish, panimunana ning kakatamong mayap at malugod akura paroko, Reverendo Padre Jesus B. Layug Jr., kambedering Parish Pastoral Council at Parish Finance Council. Abe tayang Alben, Intolaok Lenten Zarzuela 2025. Excited na kayo po ba? Alright, balong-balo kong itamongan. Excited tana king Alben tamo, nyening kabengyan. At kabang mag-prepare la po ding Arti Santa Rita at Teatrong Kapampangan, burikula mo pong paganaka, dening mapilan a rules and regulation para king ikasanting na ning kakatamong pialben. Kapatad, atin tamo pong atlong water station, anong nuka rin pwede ila pong i-refill din kaya kayong tumblers. Atin tamo po kitang Lelegate Kenny, Station 1, ing station po kani pong side, at ing Station 3 naman po king kakatamong water station at siya po kening gulot. Pasibayo po pwede ila pong i-refill din kaya kayong tumblers. At antimurin, nung sakali man pong mambun, ilagay tala po din kaya katamong scarf o isulod tala, ding dadalan tamong balabal o scarf. Nung lintik naman po, paslagtala po din kaya katamong dadala na payong. At nung inglintik, may lakas at may gawang uran, ali naman po sana, alita mo din po magpanik. Buklat mila po ding pasbul, king kilob na rin kaya katamong pisamban, at kalale tamo pong lungob, king kaya katamong pisamban, at tamo po tulakan. At kalubyo po ka rin tamong mamaya further instruction nung nano pa pong posibleng malyari. Siyempre, balo ko po piyadyan niya ing bengay ni, piyadyan tayo ing bengay ni, anya, balo ko naman na magdala kayong gigutan niyo kabang manalbe, kaya dalantala naman po din kaya katamong pibalatan, king kaya katamong pamanuli. Bawal kayo pong sindi o mag-vape, ipakita po yung respeto king kaya katamong pisamban, antimurin, karing kapara tamong taong manalbe ngening kaorasan. Then pong mangutang nung no karin niya po yung kaya katamong comfort room, apin po yung dalan. Ita po yung dalan tamo, papuntaya po ka rin yung kaya katamong CR. In comfort room, dara-diretso kayo mo po ka rin, kaya tayo pong gilid na rin kaya katamong pisamban. At tamo rin pong magtindang souvenir items, amalyari tamong saluan at maging remembrance king makabaldugan at makasaysayang okasyon na ini. Talagang makasaysayan niya po, paniwalan ko. Iti makasaysayan niya, uling nyeniya pa mo po, may palabas king kaya katamong balen ing tolaok. Kaya pasibayo po palakpakan tala, ding, of course, headed by our Parish Priest, Reverend Father Jesus B. Layug Jr., together with the Parish Pastoral Council at Parish Finance Council, uling binyede po ing tolaok kaya katamongan. Kawangin sa puling sinabi ko, habang misasadyala pa ding Arti Santa Rita at Teatrong Kapampangan, pabustan niyo pong makipagkwento ko pa mo, kareng mapilan at taong gugusal king kakatamong pisamban. Bang mo niya inspirasyon at maging alimbawa ngening kabengyan na apulutan tamo sanang aral at apigunaman ngening panahon ning Kwaresma. Agkatan kaya po ing Vice Coordinator na ning kakatamong parokya, Tawi Sepong Blaon. No karla po rin taga Sepong Blaon, Kenny, tas dala po rin karelang gamat. Alright, palakpakan tayo po yung kakatamong Vice Coordinator, Sister Annabelle Beltran. Ante, good evening. Alright, good evening, Auntie. Good evening. Panigurado Sir po. Sok. Maya, pabengi po kaya kayo ngan. Alright. Panigurado ko po excited kayo kayong Albenta mo ngayon kabengyan. Excited. Ang po pang yakbalo. Ako palang mumunan dili mo. Excited. Super excited. Super excited. Aga na ako pa anting tolaok, talagang anak kami pa mo ne, together with the Sarayomi Siba, San Roque Youth Ministry Sitio Baitbid. Ikaming kayanakan, mag-start niyang first time kayong apanal bening tolaok. Ay, bawat banwa, tatakikin miya kung no ka rin la, mag-perform. Miras kami Clark, Minoran din, tapos dakal. Tapos, ing arrival, mi maranon na maranon. Manarkila kaming ship ding anak tukikongan dening Sitio Baitbid Youth Ministry para alben miya ing tolaok. Uling balumi makabaldugan. At every year, aliwa-liwa kami asasaksihan. Talagang
ating bayo, king batada ring manalbe, kaya talaga namang talentada la ring artist Santa Rita Teatrong Kapampangan. And speaking of tulaok, Auntie, pagdimdam niya po ing tulaok, naniya po kayang mumunang lulubking kaya kayong isipan when you hear the word tulaok? Kasi po dakal, nanoya ba, ing meaning na ning tulaok? Nanoya ba yung tulaok, Auntie? Para kaya kayo po? Para ka na ako, tulaok na ninong magtutulaok na yung manok na. Yung panahon na ng Quaresma, actually, akay kaya rin na niyang, actually ngayon kaya pa kanyan first time kaya pa kanyan apanalben talaga live and excited ko talaga. In titulo na, ning kahit namin is tulawok. So, isip ko niya, istong panahon ng Quaresma, lalo na nung ita mo, mapanyimbata mo, karin tayo daramdaman itang tulawok ng manok. Anyan, tinulawok king manok, anyang sinabi ng Jesus Christ kang Pedro, balo tayo po Pedro, na bayo ya tulawok king manok, makatatlo mo na ako ilingadana. Pero bala mo kang Pedro, naman kinayantan, naman dinena na pansin. Pero anyang dumala na yung pamaylas, magumpisa na yung kasakitan ng kakatamong Ginoo, niyang dakpandan Pedro, may takutan niya. Kaya pinanya may katatludan niya kitnan, di ba? Kung kakilala mo yan, sasabihan na ali, may katatlo. May mumuna, linigad niya, sabihan niya, kakilala, kadwa, katlo, linigad niya. Anyang katlo kan tayo, tinulaw kitang manok. At tatandaan kasi lagi kaya nga daramdaman kayong pamamasa niya. Yung katlo kan, tinulaw kayong manok, may kay Pedro, may alarmaya. So, tutoy sasabihan na ni nga pong ginawa. So, tutoy sasabihan ng Jesus, sana niya. So, itang tulaw, ako akay ka, pag tinulaw king manok, di ba? Kaya katamo, yung minunang panahon ka, no? Pag tinulaw king manok, it's time for us to rise, magising tana. So, para ka na ako niyang tinulaw king manok, may gising ya, Pedro. Realize na yung kasalanan nagawa na kingapong Ginoo. So, makanyan mo naman siguro kaya katamo, yung panagkat na ninintulawak, ngayon manalbeta mo, makantayin titulo, siguro it's time for us to reflect, tukunang pa, king gagawan, at isipan na itang gana-gana ng yang sasabihan tamo palagi, Kristiyano ko, Katoliko ko, mabuti kong tao, feeling mo kami kakasala, alito to, ita mo, siguro apintang mag-reflect tamo, lawen tamo, naning maglinis tamo, kaya gana-ganang pagkukulang, lalo yung gagawa tang kasalanan. Nyapin in Quaresma, metong yung, balam, signal or ausa na katamo, yung metong tulaw ko na ning ausa na katamo, para itapin mag-reflect tamo, nanuling, masanting yung pining Quaresma ngayon niya, dede na nakatang chance para magbalik ulit, para maglinis ulit, kaya pang gana-gana nga gawa tang kasalanan niya. At ikita naman, dinena niya yung chance din nga pong Ginoy Pedro, iya pang gewa ng, kaya niya papigka, tiwala, yung iglesia, Katolika, nangini, itamong bisusundo. Niya masanting pinadeng, kaya na kanini, albendini, sana niya mag-reflect lang. Kasi it's our way of evangelizing na yung pamaylasang dena sana ng kakatamong Jesus, yung kakatamong Ginoo, may Jesus na. Ito mo. Thank you, Auntie. At saka sabi mo ing tulaok ning manok, wapin niya, it's a reminder for all of us na bayong bukas, bayong pag-asa, morning, so ating pang pag-asa, ating pag-asang mayakit paking balang metong kekatamo. Kasi bayo po palakpakan tayo, ing kekatamong Vice Coordinator, Sister Annabelle Belchan. Thank you po. Yan po, agkatan ke ing metong karing kekatamong CPC Coordinator from Barangay Hacienda Dolores, Sister Tess Ignacio. Palakpakan tayo. May surprise po ka ni Tita Tess. So, baka na kayo po kaluwat susuyuking bisitas ni Hacienda Dolores? Bali, 25 years na akong susuyo. Wow, 25 King years. chapel na ning
Hacienda Dolores. Palakpakan tayo po, Pasensya Tita na po, Tess. payos ko. 25 Yes. years. Nano po kaya ing karanasan katang 25 years sa tita na angga po ngeni ayo kalingwan? Yan ko hanggang ini, ko kakalingwan itang maging katitista. Lalo pa na po rita CPC, then kinumbira na ako pong Father Emil kanita na maging katisti. Kanya rin ta susuyo ka, ana dapat maging katitista ka at ilaganap me ing banal ng amano ning apong Ginoo, lalong-lalo na kareng anak. Ana. Makanta na itang kasuywan at kapanayan kimbiye mo misunduya. So talaga naman, shoutout ka rin katikista Ken na kayabe na pong Tita Tess. Makanano yung pong asabi, Tita, na atin pong apong Ginoo. Malyari kayo po bang magkwento? Yes, tagalang gumaga ako, Kenneth. Sige po, sabi short ko nga story mo tinapong po. Ginoo kasi itang kasakitan lalong-lalo na ngayon, ating mabayat, kumbaga dadanasan ko niya. Kaya kaming pamilya, itang ingabe ko niya. Pero po taping ibiyemungan at idahon kingapong Ginoo. Bala mo, daragdagano, itang kasalpantayanan mo. Kaya pineng pareho kami pala pangadining, nang kay kukot ng kingabe ko, nanuwarin pangadi mo ako. Ako na metong nga doang ko kingapong Ginoo. Lord, dagdagan mo pa. Ita pong buri na sabihan, dagdagan mo pa imbiye ko. Kasi ala ko pang apo, ana. Tawad po makanita, itang niya pinako, iya po, manaligya talaga mo naman kingapong Ginoo. Kaya ikami po nga dua, pareho kay panalangin. Pero itang hanggang panalangin mi, lalong-lalo na po itang kanitang panahon na magkakasakit kami. Denga na ako, kay bat, na, kwento kay pong bagya. Denga na ako, kay bat, may gabrodya, may aksidentiya, kay bat ako nang magobra, kay bat ko tang nakanako, makanano dalang nga payari rin nga pong Ginoo. Manalig ka nga pong Ginoo. Pauli na po nitang gift of knowledge. Abinye nakarenganak. May yari la po. Kaya po masyadong may gastos. Nung imong susustentuan ko, itang pamasay darenganak ko. Kaya maragol kaya pong pasalamat at retang instrumentong binye na ni nga pong Ginoo para sumawop ka rin anak ko. Dakal salamat, Lord. Sabi namin po, Tita, ni ala naman ibiye i-Lord de etamo agyuan at inagyuan niyo po ita. Palakpakan tayo po Sister Tess Ignacio. Ngayon po ausan ke Ma'am Lorna Tyson. Ike katamo pong Head and Ministry on Formation. Yan, palakpakan tayo po. Ante, usually kayo pong mangot ang questions kareng anak. Wapen. Pero ngeni, pero po ngeni, yako po pabustan niyo pong akong mag-ask mapilan questions kaya kayo. Bilang pamuntok na po ng formation na ning kakatamong parokya, makanan niyo po kayang makaangkla o makatulid ing gagawan tamong ngening kabengyan, ing pamanalbe, king Lenten Sarsuela Talao. Wapen. Good eveningan po ne. Ing mantra making formation ministry is everything is formation. Everything that happens in the parish life has something to do with formation. So, ing tulaok, metong yang masanting aparalan para taimtim pigunaman, ing biyan na ning ginutang Yesu Kristo, ing kayang lugod kaya katamo, ampoy tantagumpe na ning king kamatayan at dewakan. Sabi dapin po, aliwayay tang babasan memo king Bible, kasi po tang tuturo may ing kasalpantayanan, ini metong yang innovation, kayang metong musical, theatrical aparalan. Malagad mo, siguro etambalo nung kapilan maulit ne. Pero matula kami king formation ministry, pauli na ning panahon na ini, may ka-chance tamong ma-staging tulaw king parokya. Sabi mo pinandin, sir, anak taba mo. Talagang piadya niya kayong Lenten season, ing tulaw king Santa Rita. Aranasan ko rin tang pumila, makisiksikan para mo makapanalbe tulaw. Kaya for me, this is a very good opportunity, a meaningful opportunity for us to learn about our faith, but more than that is also to be challenged to witness our faith in our day-to-day experiences. At Lord, bilang metong pong mestra, pengari daring dakala anak, at bilang ima daring kaya kayong anak, malyari la po bang dinan tips ding ega na ganang makirandam kaya katamong yaning kabengyan,
nung makanano tamo po dapat i-balance ing oras para makasuyo pa rin king apong Ginoo. Ay, kasakit na yata ita. Chulo pa mo rin anak ko ketang side. Kaya challenge siguro bilang mestra, bilang pengari, and bilang volunteer king parish is to sustain active prayer life. Kasi sasabihan da po ta kanong patong-patong ng ega na gana, challenge siyang maragulitang makananumeng sa masa ng relasyon king apong Ginoo. Ampo mo rin po king pamilya. Reta sigurong kayabe ako rin kening kalupan ng ati Tess nandin, di Sister Beng na potang mitatambak na yung schedule, lalo na nung magobrata mo, minsan kailangan mong mag-live. Active prayer life, and at the same time, itang relasyon king pamilya, ang po itang suportada po rin kayabe tamong volunteers. Kasi adapen, when you look at formation, in terms of relationship, etaya bibilangan itan pilang kang oras, pilang banwa. But more importantly is, baka nanuya itang meaning and purpose na ng relasyon king apong ginumumuna, relasyon king pamilya, ang po pang relasyon ka rin kayabe. Perfect. Kalupa ko, I'm not a perfect mother, pero I'm trying my best. Siguro makanta kayong lalawin, ing tulaok. Maging perfect siguro, ing biyanan ning apong Ginoo, potang lawen tayo, dakal kasakitan. Pero akakit tayo itang meaning and purpose kaya katamo. Ito po. Thank you so much. Palakpakan tayo po. Thank you. Ing kaya katamong Head, Ministry on Formation, Sister Lorna Tyson. At ngayon po, agkatan kaya naman, ingka kung kawangin sa kayo na kan Brother Jonas Pineda, ingka katamo pong PPC Secretary, ang po pang CYM Youth Coordinator. Maya Pabengi? Yes, Maya Pabengi din po, kaya kayo. Ako tang kumo, brother, buti may kapag come up kayo ding PPC kambening among Jess, kening masanting at makabaldugang regalo, ing may palabasing tula o king katamong parokya. Itang kang Pat, mo muna in-offer din ni kang Brother Patrick, in-offer ng Sir Andy, ining tulaok. Then, may pag-meeting, in-offer din king execom meeting me. Then, bilang active mag-serve, king simbahan, at din kaya katamong pastoral kambe ng among Jess, bala mo alangali, bala mo tambing maybe sa kami na gawan niya ing tulaw king parokya tamo. Sabi mi pin na active ya ing biya kasalpantayana na ning parokya tamo. Sabi mo pin nandin regalo ya, kaya pin sabi mi pin meto nga masanting a regalo siguro na ibiya ka ring active na parishioners king porok. Apining show ay ni ing tulaw ay ni na ayal ben at asaksyan ining tulawok, bien ng Jesus kening tulawok. Dakala, salamat Brother Jonas. Metong pa, bukod king ikang may talagang PPC Secretary, bukod ing kaya kaming Youth Coordinator, ikaw pa ing Head ning PPCRV. Malyari may bang i-explain na ano yung PPCRV at nung makanano yung makasaw pitiking daratang election? Ing PPCRV po, lalo na mag-election, tamo po ngenit, tamo keng election period. Metong niya po yung PPCRB, Parish Pastoral for Responsible Voting, na mandated organizations po keng simbahan tamo, na nung ko rin, sasawpla rin ng volunteers. At in volunteers kasi ka rin bawat chapel na maka-assign ka rin schools po tang election day mismo, at dening volunteers po nga rin, pati nga po nila ka rin. So, mag-assist la ka retang bobo, atin lang voters assistance desk. Tapos check dala ka rin detang, halimbawa, dala akit detang names da ka retang presinto nung no ka rin la. At the same time, impong PPCRB, itang responsibilidad ng iniana ng karagul din bilang kaya na kang bobo karening future leaders na ning kaya katamong bansa ampong balen. So, meaning talaga pag mag-serve ka king simbahan, mo king simbahan. Aliya mo. Pati king community. Palakpakan tayo po, Brother Jonas Pineda. Siyempre, I would like to acknowledge also our PPC coordinator. Palakpakan tayo, abe tayo po ngayon kabengyan, Brother Oliver Lagman. Kambening kaya katamong Parish Finance Council Coordinator, Sister Agnes Garcia. Palakpakan tala po. Din kaya katamong mga sipag a PPC. At ngeni, kilalang kilalay at akakayabe tayo po. Karing mapilan abulan, palakpakan tayo po, ingkayan tabi na ning kakatamong Kura Paroko,
Reverend Clark Kiboloy. Palakpakan natin. Rev, kumusta po? Ing pamagstayu, King Porak at King Balaya ng Apong Tali. Maya payabak po. Ay, bengi na pala. So, kay ba't na... May carried away aking tulaok na. Masyado kasing masala. Yes. Sabak. So, at kilub na ning mapila na bulan na pamanatili po keniking parokya ng Apong Tali, keniking Balening Porak. Sabi ko po siguro na masaya at mag-enjoy ko king mission, may pagkalub ka na ako keniking. Masayang-masaya. Panakit naman po ito. Reb, pakidescribe or ilarawan nyo lang po King Metong Amano ding Parokyanos Kete Porak. One word to describe the parishioners here at St. Catherine of Alexandria Parish at bakit po kaya? What's that one word first? One word? Siguro malugod. Wow, Malugod, palakpakan. malugod. Malugod lakano, ne? Ding Parokyanos Kete Porak. Bakit po? Malugod la, uling king karelang kasuyuan ang popan pamamiyaking sarili king Santa Iglesia. Papakit da ing karelang lugod king Apong Geno, kapamilataning kasuyuan da ang popang pamamiya sarili kareng kakatamong memalen ken king Porak. Dakal pong dakala. Salamat. Pasibay po palakpakan tayo ang kakatamong masipag a Reverendo Clark Kiboloy. Ngani po, awsan tala at abayan da ko nga muna man, ilan na pong last tamon na pagkisabihan nganing kabengyan, balo ko po, ikayo excited na kayo. Pero ba ito pakiramdaman tala po ni Brother Harold, Brother Alan Paul, together with Brother Kevin. Sige po. Yan, oh. Wow, ang ganda ng blockings, ha? Sige po. Pakilala kayo pa po. Karing tao. Maya pabengi po kaya katamungan. Ay matutudla po yata. Maya pabengi po kaya katamungan. Iya ko po'y Brother Harold de Guzman, tao ko po King Angeles, at metong ko po ka rin ng seminarista ngeni, sasaw po kaya ni King kakatamong parokya, balang weekends na po. Pupuntalan mila po rin niyaliwang communities keni, bakanta aso pan miyarin po yaamong at makapagdake mo rin kaya kaming sarili, kapamiltan din kaya kaming pamanyuyo. Po. Brother Harold, saglit mo po. Inya na po yung kutang. Nano pong sangkan ning kaya kong pamanungo at tingwanan niyo po ing biya pa magpari. At makanan niyo na pong I-encourage deng at syungening kabengyan para sunod mo naman king kaya kayong bukasyon na tingwanan. Kanako po siguro mo munang dili. Sabi ko, may gumpisa po itni niyang meging parish priest kaya po Father Dan Dison. Ne po. Maragula po kasing impact din kaya katamong pari. Baka nita, mag-umpisa itang bukasyon da rening kaya na kaninyapin po maswelo tamo po kaya ni king kaya katamong parokya ne po. Ing metong po kareng maging inspirasyon ko po ngeni, bangan ta misundo king biya pa magpari, alang aliwa po yapon Jess. Ne po. Opo. Kanita po sinabi ko na po kang among Jess, metong nga po talagang piyalimbawanan. Inyapin po ka rening kaya na ken king Porak ne po. Masanding po na, o yan, at siya po yapon Jess. Bistaman po mama ko, sana maging maragulya pong inspirasyon kaya katamo, lalo na retang magnasang magpari mo naman. Sana po atin, ne po. Sana atin. Panalangin tayo. Palakpakan tayo po, Brother Harold de Guzman. Sige, brother, pakilala yun na po yung kaya kayong sarili. Maya pabengi po kaya kayungan. Ay may naya po. Maya pabengi po kaya kayungan. Ako po Brother Kevin Simbulan from Madapdap Resettlement, Mabalacat City po. Kami pong atlo, may kakaklase kami at yun na kami po king fourth year theology. Ngayon po, so graduating kami po kanyan. At kalupan na po sinabi ng Brother Har, kami po rin sasaw po, kareng communities tamo po rin saw projects. Communities tamo po na pupuntalan like mag-BEC kami po and then Bible service ng Aldo Domingo. Ito po. Okay po. Brother, I-mention na pong Brother Harold nandin na ating sangkan nung bakit tingwanan tayong itang awsandang bukasyon. Kawangis na yakano
ing metong karing pari na lulok for or lulok up na wapi ni among chess. Nanula po kaya ding turo ng among na babakalan nyo king aldo-aldo yung pamibiebi. Baluyo po, Father Jess. Actually, among Jess po, personal SDK po, spiritual director. Yamong Jess, anya po ka na akong philosophy nemong king college. So, kakilala na ako po at kakilala ke. Na malalaman ni Among. At metong karetang apulot ko kaya, apin itang magana kaya. Itang gana ka na, kasi ating magana ka na, potang magana kaya nga ray, itang emangamwa, sasabing mali ng tao, makanyan, magana kaya ka ng makanta. Pero yung gana ka na, itang gana kang genuine, na balo mong, hanggang magkamali ka, itang sumabi in a way na eka manasakit. Ne? Ituro na ka kitang usto, pero panamdaman mo na, bala mo, tata na panasakitan na kakarengamano na, itang way na, pero akit mo kaya itang lugod bilang metong tatang. Nayak penamdaman ko po itanayamong. So yak po pasalamat ko po na kitang pilang banwayo pong pamag SD ko po kaya kayo, na penamdaman ko po itang metong kayong tatang kanako. At the same time, metong kayong kakaluguran na kayan tabi ako, king kanakong bukasyon king pamagpari. Dakala salamat. Thank you so much po. At ikami naman kayo na kanketi parokya, panamdaman mi naman po ita. Palakpakan tayo po. Brother Kevin Simbulan at ngeni, of course, Brother Alan Paul, Maya Pabengi. Maya Pabengi po kaya kayungan. Hep hep! So makagising lang po. So ako po Brother Alan Paul Mariano, Ibat King, Most Holy Name of Jesus Parish, King San Roque, Bitas, Arayat. Nano po kaya king pamagstay kete porak? Nano po kaya ing karanasan na kailanman hindi mo malilimutan? Unforgettable experience that you will never forget here, St. Catherine Parish. Nano po kaya? Metong pong bage, mitanam ka na ako, yapin itang lauslub dang pamanyaw ding tao keni porak. Ne? Ang giyang detang pupuntalan mi, sasabihan da, marginalized la, kalulula, pero kaya rin na ning Bible service, atin kaming kakana naman yaman na pamangan. Atin lang yayapag kaya kami, ban kanita kami makodanupan. Ne? At metong mo naman bagay ka rin yapin itang lauslub ng pamananggap kaya kami. Ne? Itang pamananggap genuine, anong no ka rin tinggap da kami, mo ka rin pibale-baleda, nune pati na ka rin puso at pamibiyebiyeda. Yapin siguro po tang bipag-share kami, maralas akit mo rin ng matuwang kaya bemi mga agala. Uling pigkati walanda kami. At ito mo naman nga kakit kung meto nga bage, karing tao porak. Ya pinitang mapagtiwala la. Mo ka rin kaya beda keni porak, pati na karingaliwang tao. Dakal pong salamat. Thank you so much. At pakipangaditala po, regya katamong seminarista at palakpakan tala. Maya Pabengi po at dakal pong salamat. At ngayon po, para mamaya briefing kaya katamo, bayo tayo umpisa ng kaya katamong pamanalbe. Ausan kaya po, one of the writers and the director of Tulaok, palakpakan tayo, Mr. Andy Alves. Hello. Ay, Maya Pabengi po. Maya Pabengi po. Anya pong Christmas mag-perform kami, Kelly. And sabi ko po, very close siya kana ako yung Porac. Uling, i-mother ko po taga Porac. Yeah. So, I'm half Poracenyo. Alright? Yes! Rempon Dizon. Kenny po, kamag-anak nila po rin Dizon. Kenning gulot. Ito po. Anyway, atin tapong audience participation keng Tulaok. Nino pong may kapanal ba ng Tulaok dati? Oh, marakala. Atin tapong audience participation. So first, agad do ko pong kumang palaspas kening arap. Pwede ko pong kumang palaspas kening arap.
Luigi, mag-distribute kang kahit. Talakad ka. Sige na. Guys, help naman. Distribute. Sige na. Elabis ang talakad, oh. Spoiled la rin tao poro. Okay, Ash, are you here? Ash, let's go. Okay, kabang didistribute tala po rin palaspas at indabong audience participation. Yan, ipache po, ikit yun lang tinas na rin ng signboard. They're called idiot boards. Guli sakta mo na po. Okay, guli sakta mo kasi, bali po, passionate la rin gang actors on stage. So, dapat ding audience, passionate la naman, okay? Ready? Our first signboard is go. Aroy, tayo darandaman yan. Isa pa! Isa pa! Isa pa! O, yan. Kasi, ating meto nga sinken, potang maranop noret ang 5,000 tao king Nukarnita? Itang, nanong lugar ita king Biblia? Anya mag-preach ay Jesus, kaya ba't pakanantala rin tao na, lana pong pamangan Lord, adang makanyan. O reni po, at lula mo pong hamburger, ang pong adwang fish fillet, ada, di ba? So, ngani, magmilagro ay Jesus, di ba? So, ngani, banta magmilagro ay Jesus, you have to encourage him, okay? So, all right. Our next is Osana! Osana! Ating pakinig niya. Che, ready pa yo. Okay. Okay, cut. All right. Can we do Osana standing up? Ready, and go! Osana! Yes! All right. Thank you. You may sit down. Yes. And last. O rin pa ating pampalaspas Kenny, o pamiyayo pa rin. Nino pa ang bisang palaspas? O reta pa kano? Luigi. Yan. Wala mo siguro, ka mag-obrang yan, Luigi. Alright. Next. Ready, and go! Isa pa! Isa pa! Okay. Potang sasabihan tayong ipakuye, eko mag-smile. Dapat mga kayo ay wari. O, paano palandaman nyo itang kasalanan gawait nga pong ginu? Okay, one more time. 1, 2, 3! Isa pa! Isa pa! Yan, very good. Very good la. Okay. Ngeni, anjang sarswela yung lenten, dapat mabiyasa tamong palakpak ka rin mag-perform pa siya magaling lewer eh. O, palakpak tapa. Practice. 1, 2, 3. Yes. O, itang palakpak ating gulisak. Go! Yay! Yan. Anyway, bali po, as a performer, we get our energies from the audience like you. So, lalo nang any, atin tamong relationship, mas atin yung audience participation. So, this is probably our 30th show, ne? At lumpulong show and something like almost 100,000 guests. And 100,000 audiences have seen the show. So, manyaman po kayong pakiramdam. Mga di kayo punan din. Yung sasabihan mi, it is such a big responsibility. And ita po sasabihan ng Pope Francis na new evangelization to help the Catholic Church evangelize and spread the word of God through theater, music, dance, and different forms of art. So, may kiramdam kami po kang Pope Francis. So, this is what we have for all of you. We're touring it. And I hope, Patrick, where are you? I hope we could do
Tulaok and Porac every year. Tama? Why not? And I hope next year, dapat po kasi, alam nyo, request ko kay Patrick, if we could do Tulaok, bali po yung Eco Park, Santa Rita. Di ba ating rin, Eco Park Amphitheater? Bisa kong pagawang amphitheater king Porac, kita king Baywalk, kitang river. Bakante yung opening scene, magbinyag ya, John the Baptist, kita mismong ilog. Tama? O, next year, soban nyo ko kay Mayor, paggawa tayo ng Eco Park na. Tuwan tayong staging ilog na po. Yes? Okay. We will do the show if you give us that theater, your amphitheater. All right? Anyway, I think we're ready. Are you ready? Okay, let's go! Thank you so much, Mr. Andy Alves. At this point, I'm requesting our parish priest, Reverend Father Jesus B. Layug Jr., to lead us in the opening prayer. Please all stand. Ilagyan ni Gipam, po ng anak, po ng Espiritu Santo. Amen. Yunuming Diyos sa malugod, king mipdong kasalpantayanan, mititipon kaming yan, king lagyu mo, ban makibat, king kekang kayawsan, ban lakwas da kang nakilala, at nipalapit ke kayong anting tapat mong alagad. Iting panuuning Koresma, metong yang basampat apami katagon, ban lalo pang padalisayan, inke kaming relasyon ke kayo. At banmi pabanalan kami kapamilataning pamakiramdam at pamigunam king kekang amano. Makanyan mo rin panmanikwang inspirasyon king magligtas yung lugod. Salamat kaniting kalam at mensahe apapasyag niting palabas iting Kwaresmang Sarsuela ining Tulaok. Kaya kami hanggang makatipon ngeni at umeng manalbe. Bendisyonan nyo lapureng sablang gaganap kaniti at ding bubuuking Arti Santa Rita, rengkarelang artista, staff, ating sablang may plano at may organize kaniti. Salamat king kagiwandang ipasyag ing kekang meging biye, kapamilatani makabaldugan na pamanarti. Lukuban nyo lapu at pasiknangan kapamilataning kekayong banal na espiritu. Gawan niyo pong mabiyang instrumento, ningke kayong lugod at pakalulu. Mananasanang tutong atalastas mi, ing diwa niting palabas, ing istorya ning biyening kekang anak. Matakil kesana, kapanamdaman, anting upayang misopan kaming magbayo at magbalik lubkeka, antining buriyong malyari. Magbunga po sanang masanting at maging matugumpe, iting kaganapan ay ti. Iti aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. King lagyo ni pa, ang po ng anak, ang po ng Espiritu Santo. Amen. Malyarita na pong luklok. Malugod na yung babiyekya kayo ng St. Catherine of Alexandria Parish ing Tulaok, Lenten Sarsuela 2025. Psst! Psst! Mamagluklok na kayo! Manahimik tana at makiramdam! Migit at 2,000 banwaning milabas. Iba't niyang mesulating peka masanting a kwento king mabilo gayato. In kwento na ning anak ning Diyos, anak ning tao, anak ning Birheng Maria. Tara na po, tara na! Mamakramdam tana. Tara na, please. Isadyain dala rin Ginoo. Sumisi na kayo't painggulot karing kasalanan nyo. Ing pamagari ng Diyos, malapit na.
puso ko magtambulya, isaya mga panundagya, sa masamtang maninaya, tara na Kenny na magsadyata na. Sa kong tumerak, magkanta at palakpak, tatangneing ginu sa ganantayang lulundag. Salamat po, o Ginu, lindang mo'y pangadiku. Magsaya tamo, uling tatangneing Ginu. Santing na balita, lindang mo na, tara na, magsaya tamo, uling tatangneing Ginu. Magsaya tamo, magsaya tatangneing Ginu. Tatangneing Ginu. Magsaya tamo, magsaya uling tatangneing Ginu. Magsaya tamo, magsaya uling tatangneing Ginu. Tatangneing Ginu. Magsaya tamo, magsaya uling tatangneing Ginu. Magsaya tamo, magsaya uling tatangneing Ginu. Tatangneing Ginu. Magsaya tamo, magsaya uling tatangneing Ginu. Magsaya tamo, magsaya uling tatangneing Ginu. Tatangneing Ginu. Magsaya tamo, magsaya uling tatangneing Ginu. Magsaya tamo, magsaya uling tatangneing Ginu. Tatangneing Ginu. Magsaya tamo, magsaya uling tatangneing Ginu. Magsaya tamo. Nini? O ba't di ka pa inilapit ka na ako? Ako dapat yung pabinyag kaya ka. Iti, yung kaburyaning Ginu. Yaku! Bibinyagan na kayo king danum! Ya! Binyagan na kayo king danum at king banal na espiritu! Ya! Ing kordero ng Diyos! Ya! Ing minalako king kasalanan ng yato! Nino mo yaku, iya pang linapit taku, iya pang minpakeni, inayuya pakeni, penintunan ako, at inutang arawan. Ikaw galine imana, aga nakake imang, mingat iya naman, iksadyan dyan naman, imana inginita, inuya kaya. Jesus, isang ko, Jesus, isang ko, anak ng Diyos, bibigyan kaya ako. Sabi ng iba ko, at suko pa at sana, lulundag na king mula, teterak at siya ng ima. Ngini pa kaya, kuwasok naman, ing tula. Jesus, pisan ko, Jesus, inong ko,
anak ng Diyos, bebinyagya kako. Memuli ka kang imamo, memuli ka kang imamo. Minumoya ko. Yaku. At may kupisa, ipamanaruna ka rin kaya manong. Laliyo, ditak-ditak, pinili na rin kayang apostoles. May bigla na ring tao, karing makapagmulala ng milagro. Simon, imo muna ng ikit. Ay, kapagal. Kapagal. Alata na namang ikwa. Ano yun? La, ano naman? Kita pang malalam. Marakalasan. Sir, kabukas na kaya pong babadog lambat? O hindi meto nga laki pa pong arakap. Goyang, taragawan taning sasabihan na. Sige na, last chance na mo. Lubisa kay kanam. May niwala na ka magking tao ngayon. Tama naman ko. Sige napin. Patsela tang ikwa. Patsela tang arakap. Masagap ka na. Tara, subukan tayo. Tara, bilisan niyo. Ali! Ay! Karakala, tilapia! Karakala, tilapia! Ay! Karakala, tilapia! Sinapak na retang labat, may kabusbus lang, digsulo pa may kasira! Digsulo kay palimbog, ay karakala, tilapia! Ang inig mamina, ang imakanita karakala, tilapia! lagalang tilapia, pating lagalang. Naan naman, pating mo, ting. Pakikaban ba kayo? Sir? Karina ako naman po kayo. Pasensya na ako po. Ako po, lalapit ka na ako. Ako po karapat dapat. Makasalanan ko po. Tara, tugi ko ka na ako. Gawanda kayong manasan tao. Nakano? Manasanta ka nung tao. Ang batang tala naman din yung tao. Eh, karakalyo katak nung bisa kayo, tuki na kayo mo. Uy, ako bisa eh. Puta ka lang. Illegal recruiter ya pa yan? Ay, totoo. Kabira-bira. Manuhala kayo. Usungining human trafficking. Ay, totoo. Kapatadali ya. Nakikita mo. Iki-yortan tilapia, tutuyang magmilagro. Imanimaya ini. Oneng muna ka, Simon. Ay, muna ako. Ika-manudas. Muna kayo. Ako. Ika. Ako. Ika. Ako, Ginoo. Ika. Otya ako. Ay, haus ko. Pinili mo po'y naus mo. Ika na kaya. O iya na kaya. Karakal tutuki, nakatakiki, karakal dapat, karapat dapat, Kinukuopat, nanuing depat, balukuwe dapat, obat depat. Kasuelo ko ginu, watuki ko, gana-gana, lakuan ko. Alam kasigraduan, alam ang pamangan, alam ang bukunan, alam ang pagmay nakuan, alam ang lalungan. Ikaw yan, ako'y pinili mo, ako'y
dapat, manukuwe dapat, obat dapat. Kaswelo ko, ginawa ko, gana-gana, lakwan ko, alam singkat na, alam ang pangalan, alam ibang painawan, alam ang nanuman. Ikaintok yan, ako'y pinili mo, Yakubin, Yakub. Salamat po, Marakalya papakaya pi Jesus. Balang linapit akitongin, pile, bulag, pipiyampong maklak, apapakayap na. Ay kumare, balo ko, pati rin mga kasanibang demonyo sa papakayap na yan. Buti ka mo pa ulo, parang kumayap kali. Ay, ikang taga na kumare eh. Ika yung demonyos, ika yung mga indredos. Ay, o mga nanura ko mga intindihan di nga anak kanyan. Iya, ing anak ng Diyos. E nasana buring mikalat ing pangawa ng milagro. Uning miracle nung miracle ring may nakit kaniti. Miracle nung miracle ding bisang makiramdam karing kayang amano. Ding kasalanan mo, ipatawaran lang. Nano ka, no? Dimdam yung sinabi na. Hay! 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 Maglala na kayo! Hay! Pasilala na ko yan! Hay! Gino ka! Hay! Kita kayo! Hay! Pasiuli na kayo! Pailoko ko aking tao ngayon! Ninining magsalitang Dimdam kalapas niyo? pangalan na ini? Dimdam yung sinabi na? Diyos niya! Diyos niya! Naning mas masaguli, ing patawaran kay kasalanan ng babaeng ine, o ing papaglakaran kay. Sino man ako, talakad ka at muli na ka. Salamangka! Eya mapanusga. Eya mamiling tao. Pati pindim manguliktang buwis at makasalanan. Pakyabaya na lang. Ing sabi na, ere kailangan ding tao nga lang sakitin doktor. Eya din tang parausan laring banal nunering. Makasalanan. Ba, Brad? Kaya ako mo makasalanan eh. Karine ko naman keka. Kagano ka mo, eh. Bisa kay shortcut ko ni pa magpuntang banwa. O, Judas Bolang. Oh, ano naman? Puta. Puta ka lang, balada makasalanan ko naman ning pakyabayin da ka. O, hindi po, hindi po.
Ing sabi na, alang tawong kukuwang kapiraso ning bayong imalan, saka ni tagbigit ang lumang imalan. Ay, nakit ko. Baluyo, may kayo minsan, eke ay tindihan ni teacher. Totoo. Lililiw ko ka rin pa man niya biyana. Masyado lang malalam. Baliw. Malagay ako, titira yung panulo. Hey! Tugnang na kayo? Magadik ni. Mamanok nang na kayo. Pakalalam yu. Ing pamanintindi. Ingawos ka nita. Talinghaga. Ating dinala na tupa. Maestro. Nung atsula rin siya maputsyam. Nanong gawan nyo? Galgareta! Asanok tupa! Lakwan nyo rin siya maputsyam. At pantunan niya itang meto nga malalili. Ustong ikit po tagalang iting ginalgareta yo. Nung ring mata mo, ding sangkaning kaya kang pamikasala. Ilako mo lo. Nung dinggamat mo, pututan mo lo. Dimdam yuta. Pumila na kayo. Paputot yun o. Ay, Andres, ikapaputot mo rin bitis mong masyado kang limbonis. Ay ba, Mateo? Paputo may dila mo. Masyado kang marites. Hoy, Andres Maindreros, dembalugbog mo, paputot mo lang. Ako! Bako kayo mo, mila ko na ako kasalanan. Iya kayo. Iya kayo. Iya kayo man. Iya kayong sangkan, ning kanakong pamikasala. Mga yan! O tara lang, batingan tayo. Saglit, mamiro ko mo. Ibiyeyo kang Cesar. Ing para kang Cesar. Ibiyeyo king Diyos. Ing para king Diyos. Nino rin pakakalulu. Mapalad la. Rin pakakalulu ring mga lungkot. Nino rin daralan kasakitan. Mapalad kayo naman. Uling paligaya na kayo ning Ginoo. Mapalad la naman. Ring mapagpakumbaba. Ding daranok at kakauking kabanala ng Ginoo. Pakabsya na la. Ding mapaglunos, uling lunusan na la. Ding malinis sa puso, uling akit din Diyos. Mapalad kayo, ikayong gagawang paralan para king pamikasundo da ring tao. Mapalad na naman ding daralan kaligaligan. Uli ning pamanupad da king kaburianan ng Diyos. Uling karelayo. Ing kayarianing banwa. Datang ingaldo. Takpande. At paten. Inganak ning tao. Ay, inureta Gino. Sabihan mo ka na ako Gino. Tsago Gino. Habang mabiyak ko lang makatagil kaya ako Gino. Ipaglalaban kita! Hooray! Gino, kapilan kami puminawa. Kapilan mitak man ng biyamayan. Kalulo kami mo po, Gino. Ero kaun manarinan mas kinano. Sa upan nyo kay po, Gino. Ikeng pakakalulo. Bengkayi kukutangku ot makanini imbiakku marakal ko paing tumulan kukulang ko si kanan baldak si karaning kasakitan kakaluluan Itas may buntok mo abe Ingke kang bidatang mo rinig Masalese kasusuko talakaran mo ring bagyong datang king mo at sala king kang nasa at pinsaya marakal ka agawa king maluka at payapa karining upaya makapagmulala
makapadurot ka nung akakit mo atin ka nan katang magkanta makalawi banwa pinsala kingke kang nasa ating saya marakal ka agawa king be maluka ating payapa narinig upaya makapagmulala sinabi ng Jesus makakalulong mapagaling biyak dinan akong kapaldanan tumula kayo ibiging kakong kayarihan Oray ni puring schedule yo o tinatawag pong medical mission po itong panahapon ka ba't na naman feeding program kahit ano pukar lang papatuloy kitang kaya meron ka lagi nun sige Ay, oray niya naman di mga bulok kapag mapagaling maestro mapapakong Aldo paborin yung lumapit ka na ako rin anak nandito ako papanay ni Gino Marine kayo nandito ko papalapitan Gino Marinela kamusta kayo? Ing sabi na kami looking kayaryaning Gino nung kang maging anak pa si Bayo. Mamiloso po na ka naman kanya. Tara na, Ben. Isa na yun ating kasalking kanan Ding Apostoles Jesus at Maria tinagunlan Marakay pamangan as na kasaya Hapon ingat miminat megisan Kanya sinabi ng Maria kang Jesus Sana'y anak sepan mo na Tataliw na naman utos na ako ni Jesus, nakalabang ang makidanong Yan sukat isipan, yung maging saksida King milagrong tutong, makapagmula na Iting unang milagro, pepagit ng Jesus Kapamo. O ninong may ngisan kingalok? Palagay ko rin Apostoles. Walang mawangalak. Kapamo. Ilang bisit ka rin may wari. Kayo taga na. O, pati naman ding Apostoles, sa po Jesus, panyang kanan yung mengisan king alak. Mga papa ko kanyo. Oh, taula namang kalupa tamo eh. May kakasala. May mimuha. Maglasing! Malaming asawa ko. Pwede naman palang maging Santoy Berting.
Ave pakakalale, bilyaning masalese. Merong garakong bato, tinaming iablas. Ave pakakalale, maulag ka hingge. Ave pakakalale, bilyaning masalese. Tingnaw iyo at ulan, umalikong niya tulan, patawaran ting mikasala, patawaran ang kali. Banwa Ave pakakalale, maulag ka hingge. Ave pakakalale, bilyaning masalese. Tanong kami buklagya, manintong na akin kuya, manyawan kami biyeke ka, kinglang yun na manyawan ka. Amen? Amen! Ave pakakalale, maulag ka hingge. Ave pakakalale, bilyaning masalese. Masakit yung loob banwa, taong mabandit pero. Ave pakakalale, maulag ka hingge. Ave pakakalale, bilyaning masalese. Ave pakakalale, maulag ka hingge. Ave pakakalale, bilyaning masalese. Ave pakakalale, maulag ka hingge. Ave pakakalale, bilyaning masalese. Ave pakakalale, maulag ka hingge. Ave pakakalale, bilyaning masalese. Ave pakakalale, maulag ka hingge. Ave pakakalale, bilyaning masalese. Ave pakakalale, maulag ka hingge. Ave pakakalale, bilyaning masalese. Ing masalese. Ing masalese. Ing masalese. Luguran may kekang Bye! Hey! Gatas na. Haliwa ako sa lapat, kumare. Lenang Mayarti. Igit yang linabas nanden. Ay, nukon Asneng ka, balitaktak kay malan. Yan ang lalawin to. Maririya ka mo. Uling wala naman mong lalawi lalaki keko. Kay balo ko. May kipagkawa niya kano kanitang kayabe, no? Ngeni, aliwani naman kano kayabe. Ay, kumare, pilano mo kaya lalaki at hindi na alam kyung babae ngayon? Ay, nuko. Karakalda ng karakal. Ay, makamandagya ka yung babae ngayon. Halayang patawaran. Magsalanan niya yan! Masibasan niya! Babae na yan! Masibasan niya! Patay niya! Masibasan niya! Wow! Masibasan niya! Masibasan niya! Nanuya kasalanan ng babae ngayon ni kaya kayo. Huwag makanyan kayo, kamukha kayo. Bakit pagulungan niyo babae na yan? Malandi babae na yan! Makasalanan niyo babae na yan! Masibasan niya! Masibasan niya! Sino? Basibasan niya! Eh kung makiramdam ka nini, makasalanan niya yung babae ngayon! Basibasan niya!
kami kasala. Iyang munang diling mamarongga kayo. Hindi kayo. Kayo na ang nagpabuling-buling sa Nakakalakas na kasi pulis ako. Lalakad na ka. Huli na ka. Turog-turog makakalag, may kalagkat, na makatalakan. Kaladwa nanupa sadyang alana inyato makalawe alang nga kayabe alang mulaga ingpye linawe mo ko ikit ko inglugod kareng mata mo telanan mo ko't meyos ing sukal king kakong puso tiniman kat tinulo ing tanong kareng mata ko tinugtog king salukong mawaking banal ay espiritu higit mo kong kikyak makasalikot king pilubnuban balong lugod mo ing panintunan meron kong makasalanan wasan mo ing pagdalanan aliwa ka karela tukianda ka no karin ka man punta tukianda ka Sago. Sago. Saguli. Sago. Karakalda rin por kayo. Ay, napapasin mo lang, oh. Mabibingi na. Pahulantaan na lang mo. Lahat ang pang karela. Hoy! Di ako mabisa muli! Ate kung bakal kamuti ka niyan. Wala naman pala eh. O nung bisana ko man, sabi-sabi tayo na pa mag-fasting. May balik na kayo bukas! Kasyas na naman puntok. Saguli mo. Maus na ako mo, Jollibee. Oh, maya pa ba? Uri, liberta na mo. Uy, saya, Jollibee. Sala na? Sala na. Fish man. Ala, yung makibot. Hello. Jollibee. Opo, pa-deliver kayo po.
mag-deliver ko po kete king Jerusalem. Ay, siya po napitan eh. Natapamangan, mamanuli na kayo. Na kailangan ng Paulian nyo la. Ikayo mismo, yung makapamiyat tinapay karelo. Gino, 5 lang pong tinapay, ang pong adwang lamo rin nga sa natinda mo, makanatalo, 5,000 migil na pong 5,000, rin pura kayo, makanamin lang pa ka ng Gino. Ibiyayo ka na ako. Ring 5 tinapay ang pong adwangasan. Gino. Siya tasumay. Ay, kaya pa man pumengan. Ay. May kapamingan ka niyan, kaya lagi na yan. Sure ka? Gino ka, judgmental mo naman. Gino, aray ni po. O ini turuning anak kaya kayo. At pepaluklukan na laring tao kinito. Kinwano ring tinape at asal. Di na lang aya banwa at pepasalamat ng Diyos. Pemeraso na yung tinape. Mengan lang ring sabla. Mika marakal na pamangan at marakal pang sinobra. Sumenga buklan la Tinape, tinape, tinape Miracle la rin tinape Milagro, milagro, milagro Itinigera que katamo Lang paman ng tabi Alam ko manong alam nila Manwala ka mukha na kung abe Nalig ka kakaluguran Ipasyaging kasalpantayanan Babaldog na talanga ka Ingrasya tang iba't banwa Tinape, milagro, nilumot at pamilari Tinape, malapalabi, pero lalang manili Milagro, tinape, ang hawal, mapatari, manaan Wala lang ako ka na mong alam Milagro, milagro, nilumot at pamilari Milagro, naganaw, pero lalang manili Hindi, nilala, hindi, pamilari, manaan Wala lang ako ka na mong alam
atin kini kasaya dari tao. Pumunta. Diyos ko, itapa man eh. Atse, nalo rin. Ay, may niya dapat tinapi. Nala ka riyan. Tinapi lang, mamili ko. Ay, makapanyad tamo. Manyaman la. Ay, manyaman la. O, Manyaman pala la. kalali ko yung diabetes. Ay, manyaman la. Ano na? Diyos, ikipanyad ko pa mo. Manyaman ka na. Ay, saguli yan. Oh. May kaya ni naman ito ba? Saguli king wako. Ngan baka nito. Ay, yung pakarakaling kukunan mo na yung diabetes mo, matwa. Nakaisabihan mo, mababa ka sugar. Ay. Grabe. Bali, oh. Ating milagrong bage at ating milagrong puso. Manganak yaing milagro. Tingaliwa po tang akit daing kayapan. Mayawala. O, tetapos tan. Magluwal ka 5 tinapi, mamagluwal la naman. Dahil pa ka sa likod, kayang bakal da. Ing sabi rapin, ing milagro tsuyaking puso. Nung nanong milagro ing buri mong akit, ilog mi aking puso. Ilyari. Ing buri mong sabihan, di nga liwakin natin lang bakal, tapot pagkay mo damo. Balawit ang keko. Ayan o. Gawin me, ayan o. Ayan o. Special niya pa yung keko. Special naman. Mamanok na kayo. Ingawos ka rin ni reserva. Wow, makanyan. Laparo lang na. Makanyan man, tayo mo lawin rin kaya ni nga chukeni. Ating metong ketang libutan. Kabit itang makamaputi ketang kaili. Kay ba't itang bungal at chuka rin? Ay, tambungal. Ay, tangkulot. Ay, tangkulot. Dati pa ka rin, tangkulot. Ay, uti tapos tahan. Karakal da rin porakenyo nga reni. Dakal ka reni. Malo doring Ay! Oreng kamutir. Wapit, di mahalang libo rin tao. Nung mangan lang ang kamuti at nanagnan lang matut. Di kabulok! Kabulok yata. Sagli. No ka rin niya yung gino. Raya ka maingin. Ay, ita. Nangadiya. Lawin me, aliwaya as kayong lupa ng gino. Mapayapaya. Nano kayang panga dyan ah? Kutang mo na mo. Sige. Gino? Makanano ko pong mga di. Brad. Oh, ati pangalak yan? Ala na. Nandin pa may gisan. Ako danupan ko. Iyo. Danupan ka na naman. Nya nga manuang ko. Nya nga manuang ko reserva. Boy Scout? Nakayagawan takad didi. Saguli. Kumakayong bato itang
kasantingan dagol. Kung metong timbang danom. Gumasdan kay... Ini na. Mamangan na. Kaya maestro na din eh. Lumano ka. Magmilagro ko gawang kang tinabi, maralok na. Sige, Ben. Gawan keng tinabi, ing batong ay ni! Laman dyan! Ba't patena ko na naman? Nga po, Gino, maranok na naman po ang kawang alak. Maranop kayo. O niya, pagdalara kayo. Sabi-sabi tayo mamilang na eh. Isa. Dua. Tatlo. Ay, Gino, kanini marano kami, magkibibiro mo kanyang ginapotay ka nga pa. Mamiro ko mo kanita. Tandaanan nyo. Aliya mo keng tinape, kakabing metong katao. Nuna keng salita, daring amano ng Diyos. Magkanta ka, sula po ka. Tagkilan meing banwa, kayan ka panamdam. Mitenan kang sikanan, ladlad mo din ke kang pakpa sa kakakulisa. Nung keka mo pasno, kaladwa mo sula-sula po. Nukarin ka man miras ka man king matas, kulening pinanari, lugod na ning danong king pali. Sakit aking angin nasla kasanting, mamyalungan rakong ulap, tinulog na ding kekang panina. Sula-sula ko, sula-sula ko. Insaya mo maglapo, makatikdo, aldo kang mipasno. Sula-sula po, sula-sula po. Insaya mo maglapo, makatikdo, aldo kang mipasno. Sake kaabe, banang salese, bakang masese, ating magbante. Ing lugod ibye mo kumuli, mi kagabi, bang magtagumpe. Gawan mong pakakalali, dalete amatibe. Sula po kaabe, sula-sula po, sula-sula po. Insaya mo maglapo, makatikdo, aldo kang mipasno. Sula-sula po, sula-sula po. Insaya mo maglapo, makatikdo, aldo kang mipasno. Sula-sula po, sula-sula po. Insaya mo maglapo, makatikdo, aldo kang mipasno. Sula-sula po, sula-sula po. Insaya mo maglapo, makatikdo, aldo kang mipasno. Makatikdo, aldo kang mipasno. Gino ini po Yairo. Kapitan de por sundalos, malyar tayo pong dalanay nga naka, labing adwaya po idado. Maging ngalo na po Gino. O sige. Silong, mauna naktagi kina kami mo. Ang Gino, ang nga talan kiyaming laylayan ni kayang imalan. Kumayap na ako. Jesus. Jesus.
Ninong tinalan king imalan ko. Gino, manipan nanti karakatatakil king imalan mo. Kabak ngayon ikutang mo ninong minabik king imalan mo. Pantunan niya, yung tinalan king imalan ko. Gino, tinala king imalan ng Gino. Gino. Iya ko po. Iya po, Gino. Iya ko po, Gino. Dahil kaya po yung kaya kayong imalan. At kaya na po kinayap na ako. Salamat po. Salamat po, Gino. Pe kaya panak ka, ning kaya kang kasal pantayanan. Talakad ka. Gino! Ba't bala mo lang ulag kakiking mamamatay ka na ako? Ining babae ngayon labing at mong banwaneng magduso. Dapot, may kapaninayo at may kapi pa tayo. Dapot iko, king kasagulan pang panuning kaya kang pa magkasakit, kaya kang makapaninaya. Kapitan! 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 Mete na po yung anak yo. Ayun na po baka pala na ng Gino. Iya mete yung anak mo. Matutudya mo. Tandaanan nyo, gustong kayabeyo ko. Kaya kayo may paboren. Sige na, muli na ka. Puntalan mo na eh. Tandaanan nyo, gustong kayabeyo ko. Kaya ko may paboren. Karakad ng tao? Wapin? Ela magigisa na mo. Eh, nga luwa, hindi pa talapang miyalawang lugar. Wapin? Asno pa karakalding megpatuloy nga mo. Ano nga mo? Ano sabi mo? Nakalpepa tuli? Parakala? Ano kanya? Oh, ikaya ka pa pa pepa tuli? Ikaman! Oy, personal siya ito. Kaya kakaya mo sinabi mo pagkatiwalang da ka kay penyabi mo karelo. Mga karinig. Ano na naman? Nano nga pa? Sura mo pa? Maranog ko. Kad may gisa ni reserva. Ante palitang pepasali kong pamangan keko? Alang pera. O yan ang yaman ko. Diba sabi ko kayo, manyad ka yung donasyon ka rin Paulo. Oh. Hindi mo kanya lalataman pamalengke. Udas. Papin. Magyang mig second collection kayo mo. Muting? Second collection. Ano nga operator din nala? Second collection pa? Baloy namang inaburing teacher ta, tsaka pulos ng pakakalulutin pahulo kayo. Grabe na. Tana mo nga liwa. Matunta ka. Kay. Oh. Nanong kay. Matunta mo. Ay, matiro kaya kayo? Nano. Pinalo pa lang ba? Kakakit ko. Uy, sing kambing ng guryo, oh. Ay, Tuti tayo po kerwan. Oo, sabi ko na eh. Manyaman yung kilayin. Ay, Maping! Eh, maping mana ko eh, kaya kan eh. Ay, tingnan mo. Panakawa may waring keko. Tara, malagtal tanang Teresa. Wow. Ay, saguli. Tingkong ultratang. Akotang ko muna. Nano palang bayo ng tirong maestro? Ayun! Yun! Yan mo, subukan udas. Sadya na kayo. No? Ingkwento ning anak abulagsak. Kalupa mo! In other words, Ay, palo kayan. The story of the periodical sun. Ay, magaling mo talaga. Periodical. Inga na ka makayato. Kalupa mo! Nano po? Makayato. Materialistic. Materialistic. Kalupa mo! Kayo namang magkwento. Sino na kaya? Pwede kasi. O gisa na yung mana nakantatang no. Kikuha niya pa yung kapatid no. Uy ta, may gisan. May shopping niya, may casino niya, may beer house niya, videoki, patdasin. Uy ta, may gisan. Unang may mulubing anak. Igisa nga ng pera na. Migaplaya kang tata ng driver. Look, Jeng. Ining tatang na. May excited yun. May paparty yun. At Pepa Cateria, Mario. Sabi ko, uling marung iseng anak. Pepa ba describe ne?
Pepa may kontento. Pepa Hispane pa! O neng, ikinening kapatid na asne kabwa nga na. Tiyan mo kung masating yung music niya. Dode, halwat ko na magsilbi kay kadade, era kalikwan, I am always here. Hindi kapatid ko. Ginwaning mana na big pakasasaya kisan na magmemulupi yung gino pero pig farty me! Ako era kalikwan pero umuman pig farty! Jo, magaling niya! Galing mo, Jo! Ama mo kaya kayo eh. Eh, ako pa'y sampun ka. Nga nang tatang na. Sabi na? Uy, nga na ako. Katwana. Katwana. Kapilan man kaya pera ka at kay saplang bandi ko. Ini kapatid mo. Meteya. At sinupli ang mepe. May bating niya. At may yakit siyang pasipay. Ika na ako. Dade, ako balik na dade. Patawaran mo ko dade. I am sorry. Dade, I'm sorry too. Manula ka rin. Amar mo kayo. Ay, mag-chat si Maestro. Mag-chat si Maestro. Sabi ang utos, bilisan nyo. Mamalik mo. Tara na, tara na. Kagana ka na ning tatanan eh. Hay, nuko. Nung ako'y tatana, itabike! Itabike ang tagana. Uling mabiyaya pa itatana. Kinuha na yung mana na. Ay, Diyos kong mamalugod. Nanang ka mo kanyang kumare? Oh, maya pa, mag-relax ka o kaya kang puso. Matas ka pa mo high blood. Next week pa mo yung medical mission kaya ni kaya katamo. Ano kanyan? Tara na. Ay, katamo. Tayo kayo. Agyo yung mamatawad. Kalupa ng gewa ng tatana. Sana daratang na Ingino. Tara na! Tara na! Paratang na Ingino! Hosana, daratang na Ingino. Hosana, daratang na Ingino. Hosana, daratang na Ingino. Hosana, daratang na Ingino. Hosana, kaluban niya Ingino. Hosana, kaluban niya Ingino. Hosana, kaluban niya Ingino. Hosana, kaluban niya Ingino. Hosana, bintang niya Ingino. Hosana, bintang niya Ingino. Hosana, bintang niya Ingino. Hosana, bintang niya Ingino. Hosana! Hosana! Salamat po, Ingino. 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 Hindi ipanaw ng kaligtasan, ipanaw ng pamagbalik luping Diyos. Ibuklat nyo rin basbul, pang paluban tayo, yung tunay kaligtasan. Hosana! Hosana!
Huwag kasayada na naman din, tao. Ay, Matuano ka rin kamunta. Sagli mo, ne. Tingko mo sabihan ka rin tao kayo ni Pacho kayo. Sagli. No ka rin metong. Ba? May traffic ya. Nanano ko, Ken. Tapa manita mo yan. Sagli mo. Nanano ko, Ken. Sabihan. Nanano ka. Ating ko sabihan ka rin tao kayo. Bakit? Diyos ko, pakialaman mo naman din tao ka may niya. Matuwa. intermission tapo. Ay, intermission, Retang Matuwa. bisang misipitan niya pa, ne. Retang bisang takla. Kayari, pantunan niya yung Patrick Isip. Retang bisang minum, pantunan niya yung Dialbis magtindayang danum kita, tsa 50 kanu. Ne. O, ko sabihan. Ala na, Diyos ko po, tatana mo. Tara na, tara na. Ako wala na. Tara. Ay, minano ka. Ang tabihan ng kaya paming matuwa. Malilyo ni sabi ko Minano naman ka. kaya. Wala mo ata, mag-hypo ko. Hay po, pinyamalmoret ang tinapenan din, Matuwa. Ay, nakakekesyo. Tara na. Bakit? Ay, hay po, kapasak sa koret ang dinala na galungin sulin keko. Dalos siya! Itang insulin ko lagwa mo dinalan.
Dos! Dos! Kuha. Oh. Tabla ah. Oh. Tamasan mo na yung mga tsa. Anak, kaya kanina. May kisa na rin pera ng Jesus. Eh, maraming mga pakarinap kanina, mga pagkasak. Umanan. Nakapakulong da ako pa. Walang kayang gawin ko. Udas! Udas! Nawaran kapat. Sinugal na ka naman, te. Siya po, Udas. O ita ka nung pasalin ng mestro ka na, nang tayo. Anak putek, Udas. Mga yalti na ka naman kanyan. Siya po, Udas. Andiyan ka planera ka panaligan. Hindi kayo makapagsalita kayo. Wala mo yung kaya, Ben, eh. Udas. Makasalanan, wasanuking pintalanan. Kaya karela, jaga luka rin kaman munta. Nung ituro ko nung nokor niya ate, Kristo, nanong ibayo ka na ako. 30 pirasong pilak. Isa ka? Sana lang makabalo ka Irasyaring ka, hindi ka halat. Halo, das, para pasestas! Kamu alasing tao? Ni? Ay, ihudas taga na, yang migtraidor kang Jesus. Ay sus, judgmental ka? O mi kasalaya mo? Traidor agad-agad? O ninuwari kaya katamo yung daralan, kingalanganan ng sitwasyon. Totoo yan?
Ninuwari kaya katamo yung emi tatakid. Ingay magkamali. Kasakit na naman Kevin yan, Judas, ne. Eh, tataga ng balo nung naning delana, no? O tagawa na kang Jesus ito. Antay ka, Burang. Ka magmalinis. Nung ako nasa balo, kukupit ka rin sweldo ng asawa mo. Bandang makapagtongits ka mo. Shhh! Kamangye! Next year! Tok nang na ako susugal. Oo, wala kiki ka. Bayo pa yung pandemya, sinabi mo na naman yun. Udas. O, Yudas. Kaya ka makibat. Udas. Oh. Retang utang mo. Bayaran mo la retan Paga nakahukay ka, retang mesambot mo kayong sugal. Ay, nung aliating malyaring marokke ka. Mamayad ka. Saguli. Nakadisipulo sa sos? Halina ako. Ay, gusto nga kami may tutang. Babalo ko kaya yung pepasabot kang maragula pera king sugal. Ay. Kenny kulok-loking wananing gino. Hoy! Makuna ka dyan! Manibat king ibat. Pwesto ko na ini. Aba, bakit? Atin yung laging pwesto nga yan? Hoy! First come, first serve ni ne. Ika ne. Bala mo, makayasta ka. Bala mi kang favorite ng bossing. O taga na naman. Uling ustong marano bossing. Kako yan kako pupunta. Close kami, baka niya kami oh. Kayo close. Balo na. Masiba ko. Ako yan favorite ng bossing. Ako yung minuna ng ikat. Ako tinuki kayo. Nawari. Ay, wala na pisasabihan. Karakalyo keta. Diyan ko na nyo rin tao kareli. Balo da, ako favorite ng bossing. Balo mo. Akong favorite na, anak na pa sasabihan. Uling ako. Panay ako yung tutukin na pag mag-medical mission. Uling yung kalupa. Ako kumanyigil ka rin pakakalulu. Balo mo, panay kang tutukin na. Oo, makna ano. Dakal ka dili sakit kaya kami nga ne. Mamanak nang na kayo. Alakya kayo yung favorite ng bossing. Ako mo. Uling balo na. Ganaganang tuturo na. Memorize ko. Ikaw, memorize na. Ikaw. 1-1. Memorize mo lapin. Mo naman 19 dyan. Kabalo kaya kayo ne. Ako, sinabi na mismo ka ako maestro. Kamama ko kisipin ko. Nga na. Pugok, makanano mama ko kang mama ko. Ala kang gewa nung maglolo ka rin, babay. Pare ka pang malilili. Mga ta. Bala ko sa mo. Uling favorite na ako. Nakatabang puso. Totoo ito, Brad. Jesus, makakataba yung puso. Pero balo mo ika, makayatake ka ang puso, loko. Wapi pala. Dakal pala mga lagong babae nandin. Hoy, iba naman. Ay. Ating malago. Yon? Ating mas malago. Ay. Ating ay rugo. Balayo siguro, ako daramdaman na Oray niya, Yudas po. Niya po ay Yudas. Karini ako kaya kayo, ne? Hindi ako mampita sa salita akin. Ay, ginawa? Ay, mo kuwawasan na bitis, ginawa? Ay, ginawa? Ay, Rogan, nanano niya naman ni bossing kanini? Ay, ginawa ito na? Ay, balingap-ngap ko, ginawa. Talinhaga na niya namang malalam. Nung bisa kayong miras banwo, Ginawa. mabiyasa kayong Sumagid pa. Melo mo. magpakumbaba. Bang makapunta kayo king kayarianin banwo. Ing pamanos bitis, simbolo nening kapakumbaban. Ikayo, ala akong kapagpakumbaban. Ay, anya balabalaos ko purgatorio. Ay, ako, mababa ako loob. Era ko mo sa papalibuntok. Ako, idol kay Kristo. Kaugali kaya po. Bolang, ikaw gali mo. Yudas, mandurugas, kapno kang pulgas,
Mapagmato. Wow, walang matos siya. Makanyan. Iyawat niyo ko! Iyawat niyo ko! Ano ko? Nung era kang paano payang malwat na kami nga ube. O yan, o yan. Makanyan napinting mga babalog. Ako man mga palibuntok. Ako man mga yangin. Ay, basta kaya katamuan ken. Ako mo yung peka mababalob. Miras ko ba mo? Miras ko ba mo? Ako miras ko ba mo? Ikay miras kayo lalam. Ay, ba? Nung ko rin kasabi ko. Minuli la ba? Sumisila ka rin kasalanan da ako. Oh, ikaw. Chat me, brad! Tage me! Let's go! Abe, pakakalali, maulag ay... Masakit man king panamdam, may sipit niya nano'y gawan. Kalukuran daka, kalukuran daka, mga kamalan daka, ang gaking alanangga. Ating sabi ng Jesus Karela, eko tatakot, uling in espiritu ning Ginoo, at syuya ke kayo. Balo ng Jesus, ingiti ing taulirang apunan, at kinuha na ing tinape, kay pasalamat niya king Ginoo at gana. Anong pananin, mga piraso, at mga durok ko. Matay ako para kay kayo. Gawan nini, ating kapigagan ng kanao.
Di ka na akong daya. Kumanakos para ka rin marakalatao. Minum kayo. Ating kabigaganapan ka na ako. Hanggat ingalanangga Kaluhuran daka Kaluhuran daka Maging tapat ko keka Pangako ko Wapin po ginu, ba't kupin po palang kinandin? Marakalpin po mangutang nung ninupuy kayo. Ating sasabing ikayo'y Juan Bautista, Elias, o metong ka rin propeta? Para kay kayo. Nino ako. Ikay Kristo, inganak ning Diyos sa mabiye. Mapalad ka, Simon. Huling, mene ba't kaya kang pakibat? Ibat ya, king ka na akong iba. Manibat ngeni, ikay Simon Pedro, at babo niting batu, italakad me, ka na akong iglesia. Talnan meng masalese, ing susi ning banwa. Kapilan man, eyo pa niya biyan, ing ako'y Kristo. Metong kaya kayo, pagtaksila na ako. Gino? Nino po? Yung minuna akong dilin-dinin ng tinapi. Wari? Iyo dasing minuna ng dinin ng tinapi? Yes. Sige na, Udas. Gawan mo na yung dapat yung gawin. Bayo ya mayaring bengi ngay ni. Ikongan. Lakwan niyo ko. Gino, ako sabihan ito. Ako gawan ito. Pedro, bayo ya tulaw king manok. Makatatlo mo na ako ilingad. Gino, diyang mate ako. Ako sabihan ito. Era
Pepasao pi Jesus, king Getsemani, kareng disipulos ni. Yes, kuya, imbengi, payapakin, Getsemani. Dapat ni papawas siya, di nga bena Padre Juan Santiago. Pinabilina ng andabayanan din, metong oras manalangin, tituran din. Otang dilim ay oras, ikalis, ni krus, at syuna pa kayo. O tatang ko, o iba ko, mga takot, kinarapan ko, o tatang ko, o iba ko, mikakuno, kuking daratan. Nungkutnan mo kuman, kaluguran daka. Malyari po isayin, ingus aarapan ko. Nung iti kaburian mo, o tatang ko, tanggapan ko, kaulan ko, ku ibili, nanumang malyari, talakaran ko, marapat sa kanako, o kakong Ginoo, ingaduan ko, kaulan mo kundi, mo ko bibilin. Nganapi ni Mako, marapat sa kanako, inagkas mong aman, mamintuko iba, tuparan ko, nung kutnan mo kuman, kaluguran daka. Whoa, harapan ko, tatang ko, o iba ko, mikakuno kuking daratang. Nungkot na't bukuman, kaluguran, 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 daga.
Migising na kayo. Migising na kayo. At yun oras, magtaksil ka na ako. May kanina. Yung ka na akong woman. Yung dakpan nyo. Dimdamita. Jay Cristo. Nung ninoy nguman na, iyang dakpan nyo. Sulong. Dakpan niya! At dekap day, Jesus, ring sundalong pakaarmas. Antiya mong kriminal, antiya mong palpikasalang linubas da pa nga Diyos. Dela de Jesus, king mata sa pari, tikyaneng Simon Pedro, tapot, ating mega kilala kaya. Ewari kaya ba na kang Jesus? Nakadisipulo sa sos? Hindi na ako. Hindi na ako. Taga Galilea kaya wari, makakilala yung Jesus? Kakulit siyo! Kaya kakilala eh! At may grabe yung sitwasyon. Mimuala ring pari ka rin pakibat ng Jesus. Anyay natulan deng kamatayan. Ika'y anak ni Diyos, magsalita ka! Ikang sinabi, aliwaya ako. Kalaya kang Pilato! Manibat nga ni, akit niya makaluklok king wala ng Diyos. Hingan ako. Ikapit ka yung ngari na rin, Diyos. Magsalita ka. O teme itapiansa yung sarili mo. Ika'y sinabi, aliwaya ako. At tininan din koronang suksok habang sasapliran din. Parang asik ng daya! Parang bigwal ng laman! Tatangis ka ng banyo! Nawala na ng ari ng kapakumbaban! Patawaran mo rin ang anak mo! Iba ako! Iba ako! King balang hinawang lulwal king anak ning tao. Antiya mong makisabi, iba ko, ibuklan meng banwa. Iba ko, ikabos meng tao, antiya king siping mo. Hallelujah! Hallelujah! Diyos! Dapat siyang mati! Sasabihan ang anak niya ni Diyos! Bawal ito aking batas! Hindi kaya katapisaman! O kapamo, buriyen, ipapatay, kaya kayong ngari! Kayang kasalanan, narigye kong sangkan o tatul kamatayan. Kayo nang mabili, nungatin kong abili. Pateging Diyos at tinuloy ka mo. Nakabili! Jesus! Bili na kami! Ipakuya, Jesus dapat mumateya. Kasalanan ni Amanuna ang kinanariya. Hindi kayong naburihan, inanong akong gawan.
Ipakuya, ni Jesus dapat pumateya. Kasalanan ni nga manuna ang kinanahariya. Inuuligas may sarili mo, bakit mo nalalain ang Diyos mo? Inuuligas kami, o hindi ang gawal ni Jesus dapat pumateya. Kasalanan ni manuna ang kinanahariya. Ipakuya, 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 ipakuya. Ipakuya, ni Jesus dapat pumateya. Kasalanan ni manuna ang kinanahariya. Ipakuya, ipakuya, ni Jesus dapat pumateya. Kasalanan ni manuna ang Judas, anong gawa mo? Ang kasalanan na keka, maragawan mo kaya ito. Judas, ba't gawa mo kinganak ko ito? Ba't gawa mo kikaluguran mo ito? Migbayo yay si Piudas. Nasukat isipan na miras king makanita. Balana, takpan jamu at pangamanwan. Ipulos, kabilan kay Batning mabila na Yaldo. Dapat, naisipan na mi pa kanyan. Sibu ka nung ibalik nga 10 pirasong pilak. Nanula rin? Ikaw, loko-loko.
Tinatay mo pa Kinuhi ka ng bala kang ako. Kaulan me kinikante, tayran me panet. Kumiyak yaman, lungkot yaman. Merugo, bibili, ikekag talan. Kinuhi ka ng bala. Ginuhi ka ng bala kang ako. Ginuhi ka ng bala. Ang tama niyan eh. Ako ang kimat din siya. At ako labas sa isip. Matagawa rin lulupat. Nagaraw namin Yesu Cristo. Ing pamaglubas kang Jesus. Metong yang pama niya kurak. Emo king kayang pangatao. Nune king kayang kabanalan bilang Diyos. Impiglubasa ng imalan, pengirat dat pisugalan, daig nepa yung kriminal, ing palpikasala, tapot, ing kabut ng sala, ing lugod ng banal, karing taong kayang pakamalan. Makananaw meng palmuran, ing maganakang tao. Makananaw meng panagkasan, ing Diyos sa ginuta mo. Dapat ing gewa da rin mo Diyos. Penasakit de, kapamilatan, ding mga sakit na yamano. Menyadyang danum ni Jesus. Para mipaldan ning kawan na. Dapat, aslam, ang pongapdo, ing pepa inumda kaya. Araring ho Diyos, kulang pa yung gewata kayo. Anya tindus de patagiliran, ban tumulo ing dayang mikabos, king meto sikluman. Melungkot king banwa. Medalamduming makapaturot. Di nangis ing ulap. Di nagundong ing muwa. King katatawlian, pinugtos ng Jesus ing tauli ng hinawa. Bangiyaw bang intune be ka rin taong palpikasala. Malayang sala. Malayang bakas dewakan. Pepabore na milyari kaya hinganggang kasakitan. Panay ni Salbay Meto Sikluman. Tinawo na ibiyana. Para kaya katamo. Itamo kalugurana. Itamo palpikasala. Tino, ngayon ikaw masantin dyan. Ing kasakitang delanan mo. O ba't pinakura ka ang timong makasalanan? O tinarak de king buntok mo yung corona na ning maling pamanus ka. O tinandos na kaking banal mong tagiliran. Ginoo, eto ko ka rin menos ka kaya ka. Pista mga liwaya akong mitahalaking korona.
Antino mo sinaot ting gamat ko. King kasakitan na daralan mo. Ginoo, patawaran mo ko. Masakit ka na ako. Ingakakit na kang magkasakit. Balang saplid, balang tumpok, balang paldak, ing luwa ko, papatak. Purida kang saupahan no, ginuko. Dapat, ala kong sikanan. Ginukong nangabos ka ko. Kaluguran mo ko ba? Agyo mo kong patawaran. Bista man ningat dakat likon da ka. Ya, ing anak ning Dios. Ginoo. Diyos ko, malunos ka. Di lang mengo pa.
naman ding apostoles na. Era balo ing datang ya po, ing mas maragula milagro. Dapat elangan maniwala kalupa ng Tomas. Lata na namang ikwa. Ano naman po? Sana siya'y maestro. Kaya tapang bandang malalam, marakalasan. Lalapit ka na ako. Lalapit ka na ako. Makasalanan ko. Pedro, kaluguran mo ko. Kaluguran mo ko. Makanyan, makanan mo rin kawan ko. Simon Pedro, anak ng Juan. Kaluguran mo ko. Kaluguran mo ako, Panginoon. Nung makanyan, sesen mo rin tupa ko. Simon Pedro, anak ng Juan. Kaluguran mo ko. Paano mo ginawa? Kaluguran ako. Nung makanyan, sesen mo rin kawan ko. Gino, makanano ya po Judas? Judas. Tawaran niya Judas, uling iyaman. Kapatid niya. Ikong sabla. Patawaran niya naman ni Judas. Patawaran niya na rin Judas. Uling ilaman. Uling iyaman. Anak nening Diyos. Maygit at 2,000 banwaning milabas.
Anyang mesulat yung peka masanding nga kwento, king mabilo gayato. Ing kwento ning anak ng Diyos, ing anak ng tao. Yapin yung kwento ng Jesus, tiro na katang mga ti, menulo yung masakit, tiro na ing kababanlo. Mi pa ko yaking krus, meteya, at sinupliya mepye. At tiro na katang lugot. Jesus, mga kumikema, king balang aldoning bemi, king emi kalimuaning gewa upara kay kami. Ikwento tayo, king mabilo gayato, ikaya paning ginu. Pakiramdaman hindi laog ning manok, palang nabak mamaus makapalibot, migising ka na abak na, sayang panahon, talakad na ka, tugi katang mukyat, ketaking tuktuk, lakwang takilalang in alikabok, eta na durut-durut, punta lang tayo bundok, karin kaya benaking batu, tamuluklok. Tulaong din kaya pakiramdaman hindi laog ning manok, palang nabak mamaus makapalibot. Sa tiya po kayo kaming director, Andy Alvis! Sayangin panahon, talakad na ka, tugi katang mukyat, ketaking tuktuk. Dakal pong salamat. Mong Jess, happy birthday. Wow. Grabe, dream come true for us to perform for Porac
And dakal pong salamat at inari ay palabas. Sana po mig aburyanan niya. Hindi kami tulaw. Nung pong aburyanan niya at hindi pa pong meto nga show on Saturday at the Clark Parade Grounds. Panagkataya po. Ngayon po agkat ke po among Jess. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. Hinglagyo na po ng parokya ng Apuntali, Santa Catalina ng Alexandria, Kiniging Porak. Payabot tamo po, payabot mi marugula ka pasalamatan king Arte Santa Rita, king karelang talento, kagiwan, dinaki kay katamo, kaniting panahon na ning Kwaresma niya po. Balo ko, nakatamo, babakalan kanyan po atang kauli. Sana, api ko naman tayong miyamasamas, dening egan-egan ng eksena, detang mitatak, amano, ang papamiyaliwang actions niya po, na ikita saksihan tamo po kaniting palabas sa ini. Sana makapagpabayo lalo kaya katamo ba lakwas tami palapit nga pong Ginoo. Dakal po salamat. Palakpakan tayo po Mr. Andy Alvis. Congratulations. At kula po rin kaya kaming Parish Pastoral Council, manikla po kayo ni Banta Macchiabe pong magpa-picture niya po. Po pa rin PFC, please come up the stage. Pakiramdaman de, intilaok ning manok, palang nabak mamaus makapalibot, bigising ka na abak na. Patrick Isit. Patrick. Kaya pong CPC coordinators, kamatsula po kayo nila po. Thank you, Patrick. Palakpakan tayo po, Patrick. Reverend Clark Lewis. Hapong Vic Tadeo. Core group daw, core group. Father Dennis. Please. Everybody say, Tok Takoko! Alakal po, salamat. Mami, Kenny, Daddy. Mami. Mami daw, si Mami. Wait lang. Mami ni JC. Mami ni JC. Pasibayo po maragulang kapasalamatan karing Artist Santa Rita, Teatrong Kapampangan. Anti mo rin din kakatamong official media partner for tonight's event, 5 siglo, dahil live na live tamo po. At masanting live, pwede tayo pong balikan pa at ulit-ulitan at pigunaman yaning panahon ng Kwaresma. Pasibayo po palakpakan tala at dakal pong salamat, kareng 5 siglo. Then pong kakatamong kapulisan, deng BFP Aminantabe, di kakatamo pong traffic enforcer, dakal pong salamat, uling meging niyang matagumpe, ing talaok 2025,
paulinin kaya kayong kooperasyon. Antimurin, salamat po ka rin Catarinian Youth Ministry, deng core group ng Apong Tali, deng aga-aga ng Chapel Pastoral Council, mandated organization, dakal salamat king kaya kayong suporta. Dakal salamat also kang Tito Nesan Lumba. Picture taking tama po. Those who want. Fiesta Committee, dakal salamat. Fiesta Con. At dito pong bisang pa-picture, karang kaya mong idol. Pwede tayo na pong lumapit, bang pa-picture tamo po karengkas. Dakal salamat. Congratulations everyone! Let